Taki mit jistagad in us bajag of ekimich mamu. Which I can't reach that car target. Ta a yej. Fi me to jarach ortha blingalis with danik tusin sho. Caramels. More than the nappies. Sloan Dylan. Ferrara, I think. Good day, Ship Sloan. Sloan. Jack Hazen not carty in the time you're all at. You've been in a gum of clonsa, a marathon backer. Come and say, don't care talk about you down, you know. Go, Yip. Fágad tú gáir. Heama dánig raibh fan breakfast still here. Tá sé steir in fásta. You know, had you come stad as much or Jason, agus a dárach of a danta da, like a champion. Greta board. So there's stay my had the my lucky car. Oh my goodness, catch was on the nervous wreck. Oh, there's a bullet garage on central nervous system to Michigan to that. Can tractor a daughter of a danta on the carp. Turn up bleeding go faster. Agus Gorty and liver. Well, Vince and White, as you could out livers, like I should dialysis out and had it on the heel. It's like kidney failure, dialysis, okay? She could out when she was come hension. How could they Harlan's ma happen or a liver? Nina Sama, he look, Beja gonna care digital look as lower to Jason for Gackrod. If I suven sagat not agam so good Nina, she would fin. Yeah, well, man, going to care to it. Nish, cead a gom colmach píosa ar an taonmhaid na bheith Sarah an seachtain seo. Yeah, tá má buir a fisin. Céirtí sin. Oh, sinna Anya Landal sinna mé facus this. Okay, song go bhil anski. Yeah. What is it? Must had the way to will. Harmoning streak for some of Right, either. Could you go for your fed? Kiss sort article go on a Thompson PJ. The gear, get that done again. What is a great my ball? I was a girl yellow who couldn't murder both. Ken Verst. Tom was Jack of Veg. Huh? Pay debt. I stole the yesterday camera, huh? He fund Caracha. The girl, the could have posted. How long he's a bit good for Thompson Mahari, which I think it was son of a big guy to tell you, huh? Wat voor me Ella aan de hemels? Ik meen, die gay no straight on leave on. Agus nach mocht ik more on Tonkereg and Toga line zit er een schil. Beetje als Thompson around the one dat ik me niet goed in son of a bit guy for net. Maar aan met net. Kom aan, is dat goed? Hoe je het hebben? Just trouw wil je wat je gaat hè? Ja, de gear. Dat sla maar ik je habat hier daar fiets ook zijn. Ja, goed hè. Dat heeft toch double wedding Jacob. Je nog Liam agus Bernie. Fáilte ar choilín. Go mair sin. Gaile cechar a bhíte. Á, a bhí sé ar cían ar fad. An bheocht a bhí san nácht sin níchreite go deoin. Bhí sé lán le daoine álainne óga. Bhfuil is go rair mé héin scór blianta ní súige in na meas choirí a pí agus maidir lei sé. An methe bhí an. Ó, bhí sé thar bár ar fad. Gan sais bad bhí an? Ó, chuna hót beir ar chuid. Ach, bhí rud a bháin an ar chumid beir chud me suntas dó agus. Sin. Pesto. Chor sé pesto is chuile rud bere dil. Agus brenna bucheartta teáil agus é úsáide nisins na mías amachchan seo tam ráil a síad go Jones stopla. Éitin go humnaile. Smaile bhéin go mára. Ó sé agus réitias. Thug me tróid agus i teagas gon teáid agus céan chuile na dhéama. Well, I gadraid níos choilín. Tá me lán ábhalt pesto in na gramach. Tásam go maithe sinach réitias go meach fáile bugan íon ho dearma déir. Tá sin sin ina seagad agus tán teagas agus rud a bháin faoi freisin. Ó bhaire rá ihe tá se go hálaint. Ó agus sé. Thug mé roion bíochláir freisinad. Agus an seo jou tú tuaire mé agus tróid ar céan chuí an pesto sin a chud núsáid I gceann go na mías seo, nó go dhhagan na míasa. Ceart? Slán a gíneis? Slán a chuí, tu go ré. Agus... So, cechar a hagad, eh? Ar céan ar fad a cecha.
Bhailim bheith ná go cúráideach le túil sa tadrach céile maid. Céirt? Tá mé tuairtú sa job ar fad. Ó, well, céad is feile marrá, misála Tá maid. sin is cecha nó. Sin hen síl war an déan a for déana áhuiirsa. Buchas mar le dí. Mí tú réiles fós. Má bheith túach, be sin leis máach bheith seoil an pestrosin in na ceirtad. Mu sé díad sin agus an annachlan. Beile. Tá mu teis chaíce dá go bailé í arú máireach istis sa town. Agus ní bheith cínta céirs me gaile annium. Vanessa, she's ordnosí. Mí héana go tíanna. Yeah, mé hen kis mé ar Vanessa right. Just cecha sé na díad héananig rabí. Is nach chun sé sé go sin hart. Hog Robbie and broke. Yeah, if you're on your island, it's still here, like, got a routine to us after. Grandma, you vinnig geist gelauwen, the romantic notions ik shoot. Ja, han ik heel grabby vieren. Dus veel gedern nog naar gebracht, je shit. Kan je, kan me zo mat. Right. Ik ben baas met je. I'm back on it. So, go on, Harry. Thank you. Neach mé an irid sa hí riomhagus bhí anna maidin. Did you find it set on? Níl, tá na potí le gleanna fósa. Beile. Tá scíomh a gotín agus in na mis na puttaí. Thanks. Má net bailí. Bailí. Cén ar ceiste sin? Bhí mé just smaoinú tá ráthíce am don bailé Swan Lake gan ráithe na eile agus mé just wondrail bhile go landú. OK. Ads mín tú na potí sin gom. Fair enough. State haven sin bheith. Se. Is déitrí. Well, tre ionach bhfuil áitean chun na bruntaí bainte seo chuiris. Tí le dealaí a bheith híos na boscaís gan aon an decha. Nach be? Yeah. Á Liam, tá se ionach nach bhfuil. Ar nátéanaan fi dhearr hall, is gan aine heart an ráile na seanú siúdaíanana. Was dat met het ook morgen slechts een achtje goordigs weet zich dierig maar in tjach omheen. Wel. Liam, dat was een groen. Hoe het iets mee gaat? Wel. Een valster en buksje ben ik op schacht nog een. Want je gets begassen. Oh. Brennan Vernie, toen heb ik je waardrol over kunnen positief zijn. Toen moet er ook. Als nieuw met deze kaart. En nog een hele veel. Oh, wel Liam, één team let. Je moet je keer van morgen nog gewoon mijn kind komen posten gerter dus. Bernie, wie mis kunnen we het zelfs wat niet voor je nation. Ik kom met terug naar Lloyd. Terug? No way, Liam. Niet worden van als je wat niet toeschot nation doen. Wat dit is maar 5 nekjes hem net. Ja, we beter maar 5 namen slash maar Harlan Rivision. Niet is soms misschien een positief van film, maar het heet Harlan. De bron Bernie is nog geen naam voor. Brano. Smal moet hier goede tattoo. Niet together van granigs rauwer. Als 10 tamer vader wil. Right, Liam. Toen me kon je lesje hoog doorgaan. Ga er bil. Fair play to Fernie. Dus dat doet hij dan een rauwe kaart. Ja. I mean, niet nog zijn toch rammen bij. Just even 3 jaar zo hoog en dan blijf je boos reitig. Right so. Hi. Wie ag we techt yn o'r ausgen techt? Sorry. Need more on armor. Take him. Listen,
Anna bhúnam, má chuir is an numar go brúirt a ní se bhile. Bhí sé cheartta go bheith níos tuis gníad. Is rom héna handocht má bhí se breistin sónithe. Go bhagad Taíoch. Tá tú rochrúir ta. Éist. Bhí a gúirí thu eá mar well, bhí a gúirí rá leat. Mí sé becúis leis an chuid is móide. Ceart am macht. Fanómadún. Bhhailm tasnú as san nóríist, tá go mí céim ar chéime de réir mar bhreantal sa cúmpórdach. Ní bróis. Tú seans ní tain, tú seans dúna. Ná tuige má bósa mé de fósa carástar, tógann sé anna hama techt thar seo éigen mar sin. Ná déana é seo. Béad go bhfuir an numar go stressort, tuis gan sgána fóris mu gaidir an éiad. Is féadlam cáú le dá leá leis sin iad am héin. Hine an fáchar is dear leis an relationship. Well, canna héh go nína sé mar sin. Catá carástat. Tá sé hart. Níl min rála. Conas is féidir le a bheith hó gránas. Cad a dhéananis leatón? Níor dhéantas a bhac. Tá ma héal fad bun os ciún miáldart. Thugus suas ma job, chean is ticéad le an eistí na Austrrália a hánta. Níor méirt nó rudí sin. You bastard! Conas is féidir le a bheith hó fórsanam. Thugus sa mo chríide go hélagus go hamán agus is cuma le fum, gad ní chapá cho olsan le gaiir. Tuair mé airgad an ticket haar náiscuid. A féad leat a ceabar níos go sásó sé sin me túair cúpla pónta agus ní chuir sin stachart níos mó. Níla mí géirigh de chud airigad ón, ní bhuamach an íirne, canna hebh go bhfuil an tú a dhéanamh sa. Tá an mhór leat Ali. Agus tá sé ghuiile ar an thua ghirtú mar seo. Tá mé rá leat. Níl min rá leat an méid sonas is féidir an thua fós. Tá an botún son déanta agam hena ná ar a mé dhéanamh a ríis. Tá brónar. Cai mé mocht. Tá brónar man. Bhí geiste go nuair a bhí sé caint fena fós. Nadidir bé bhí geiste go ná nach raibh sé an rála mé de néair. Beidir gur bíine an aib. An tá daoine ann nach féad le bheith gar daine. Ní héach sé sin bheith fíor fé ón. nó canna hebh go raibh sé chót sína chéile ó caiilech í. Mé is am. Hallo, you're there. Ar déige beleid voor geet weer fáilte. Haig. Cyn beth agri? Can am sé héit gan. Ken Seider? Mis fresin kwaad. O, Ken Seider. A chulecht nead sa mórach Jason. Tá? Ar bhar go Somália marsin le go leabhar seachas se sa Babylon seachta. Is ceir sin deitse? Tá gur geama go dháth go dún ansúla. Níhána se leis sin nach chuirt. Ní bheith déidir go deolalas na agni ans na tú as léidir deagheart. Chun an droch idirta Jason. Hier na haglas yn tybyd a caint. Nas toch al mijn jaso. Hagi is lad. Hagi is hier red, na de gini red. Fair play to Hag. Asshole. Toch nog wapen, ja. Zit toch veel nesko. Hello, ladies. Come leave my gentleman with you. Actually, one fruit and shot. I'm scared Lars Ledsa. Oh, sorry, Hatsuna. No sex tonight. I'll book it smack with your Dream on. Actually, that's a look at 80 cent move. What's that start of way? Niels. Best grog on the dry cleaners. It's nach iemand warp. Yeah, get real.
mag samskritan tú lá. Ach má tú stuk fit tú moet kans má tú gera. Ams éisna sich leile, ní bheith me se struach tusa mám semach bhfuil baint speit skill seo. Níon abadá me se meic, a dún dermad sin. Jason, ní hurte go dtí go saisas tá thuacail de hána me líist, éon móim fianta ceanta. Ní gá a tainar dorf in timpirtíle. Ní chuir me bhil an airt. Well, gur in míle maigad a Jason, nelas a go dé bhíon an sin dúsa, you know. Ní féidir leat an leanú ágal am sa gáir mar sin. Tá sin na chala dhéid ní mé géirí a chúisecht. A te a chud a bitite má máá. Chnóid mé súla agus túirí mééis de choló is a bheit sin na chúisecht. Fer. Bú tu go líginnta seo an páiste ágal am sa gáir mar sin. Hello to you too. Tiiscinn á leid ag cetar agaí. Cen chi le páiste hógeal. Tás tín réaltocht ó gasúr. Agus tusa, tá sé há am agat a muoí na fósa a bhaicín. Lí tún port ach ní ríc tún píbere. Oh, where do you get off? Just stop a choristeach ar síl daoine eile. Níos de chuigetí atáid níos mócht na néchadaí. Tá ráhan is ag daoine faoin gaotha si a gur ar saoile cha. Christ sake, ní féidir am súib na sáile má cheach hain níos má. Ring tú nis. Measta a gceart. Ceach I bhéad ach measa bheith gceart nó nachfuil sé go bheas agat ar tain. Gus gúine á srían ar do bhíonta go dtí go mé á póstaí. Dad, stop. Tá do chuir dal molog ar tain. Fárs na chomachchan sin. Ceap na gúil sé an rá leat. Feicim héine sin. Ní éach fear mar a bheith an rá le ben scuilte mar ó. Ní an ach stríle. Strachaile go strípach sráide nach go in fiú preisar a héin. Ach tá sásta sína sír le ferbe a go sa seach sa leaba le. Is naíomh é Tom. Agus cursús le héin agus le de fancy man. Agus de whac bhí liiste nach faoi chuilach a hí héin. Is cínte go gunn tú déiste leid. Níl me chun éisteach leis an gachamas seo níos mó. Níl bant nó páirt agam sa le Jack. Is fancy man naomh Tom é. Cum leis ceall? Tá Tom gé a dhéid. Tá sin na choní le Jack le blianta. Tá siad an rá le chéile. Cad a líonn siad le chéile. Búlann siad crachan le chéile. Stop. Ní éiste me leis an gáit uasach sin. Cearcamach náirt. Cad faoi de gráir mar sin. Hés bhfuil dínta geachait. Ní chuidirn tú mé. Right, ná tógáim seo é. Jerry má agus go chuistar aon duine eile ros na rún. Tá is a cholachan é. Right. Brenner seo. Tom agus Jack ar Sira. Tom agus Jack I London. Brenner seo. Tom agus Jack ag póga nach deas an ceann sin. An ceartaice. Seo. Pácail do bhálaí. Tá tú héin agus an leanú a tíocht bháile lumsa. Ní mé se gáil in áitir bí. Ó, tá tú. Mána mu se go bhfuil. Tá tú tastal I níondí leis an leanamh. Is féidir lipse a bhfuil a bhí an. Bhail síos go híochttar ifan mas manabh. Ach ní ácum me seo an bochalín beag neamh orthóideach seo sa teach damnaí seo fiú agus nóid a bháin eile. Ní neart ag gur réitúín sin ar a gcuir giniu é. Ach ní bheith se go hóideal an seo faoi honchar an dail hons fés mission seo. Nis. Go suas, gus fádacha édaí agus édaí an linmh. Dad, ní higann tú céirtá I gceist? Ná bíoch ní smó cainte faoi tá chaint hart. Tu go tú héin agus an leanmh an néonhí lumsa amach as
teach seo an dail. Is teach an ábharsóra. Má chaim an bhirteagaí a úmpar amach le má gá lámh hain. Might have got dar clachta. Lam fucking behind that, Tom. Come on, let's go. Tá PJ treis fógurt ar maríis de rifú a fós. Dír mart an teachta chacáte seo hocrú Thomas ní anú táda faoi. Tá go le fanachta seo nes nu go mééis se socríad. Tá má fed up go, Tom. Okay. Is je weg? Kan lief. Call Jason? Tegen les. Zeg nou right wat? Ja, mijn shit in. Aber let's go gaan hand dat kan er nog. Alright, kom hier maar. Wat kom je uit? Na túr dead ormsa. Ní lamhú. Ceart a hála? Ní féidir lum ghlacha le sadamach mar whac. Iarna. Cé dún scoite? Céad faríar géir. Nach bhuirtas a bása de leanamh. An áid fás suas a de fecach marfach. An é nádú a duine. Gus bríir té. Kom haid tí bhaid Tá caidir dhí. Tá cúl láimhe do chu ag díochaid se. Damnú siaríart. Le déir iad. Taristeach. Slá rómúid faoi seo. Tá bránam, bí cheart am íar níon sin tí blianta chéinach. Bhí sugan go méid mar seo. Tá gáil cearm agus ilna hóirsteat mar seo, bhfuil? Ní leachad is a láimh ar dilan ar ís go deo. Dígann tú sin? No, ní hiigim. Tá níos mú grágam don fáisi sin mar tagad dumsa. Is mise do bhac, ní ar óid tadaí ar sin. Iad. Ja. Níl taig leacht an sa tu cheap. Just use it in a chance or stemmies. Yeah. Baser. Gaia. What's good this one? I've got sauce for a cup of camera. Hey. My God, could I see on that can you? Can you art? Taig. Pear Ella. Aga má? Tá ceap nó bhfuil nóhanach an taig. Ní cheapam agus ní cheapam go maithne teach a tibbeag ná mór. Níl Jason nach a tíocht a géin hééis a timpist, ní ceapach se ggóil mar sin. Tá mí nach fé sa leitin a se nánó. Ní héan núide náide mar didir ceanile. Well, buchas mór le dé gur bheith padí a hóige seachas tusa ag nó chulí hens go mar se chógrána céanas tatú hain. Cuide cogur a deaice. Cáide go dúra sé be lámór amachchain. Tá gceist lei sin? Well, tá ráflaí go le hartbul tám le honest woman a dionaíd ar déidir hir hall. Nis Jason? Tá brawn ar an tam. Maid mé máiste heile. Cameron? Rinne tú go leorad is hantacha chearmbalach. Cameron? Ceta tú dhéanamh? Cecha é bheits tá rud mar seo dhéanamh? Bhrúise agus bhrúise me. Chail mé bach lecin. Si an rud deirih bhfuim nach chugartó. Ní rá si de cearta go rá chearmil. Tás agam tá brawn ar an tam. Swin túair aon eala seachas ó héana a riamh.
ach leat an sin sa gár. Ní chuir mu cois thar tása sa teach go dúiríist. Ní sam céirde ar smell a bháir. Bhríseach sé crí scéal mar seach leisteil. Tá sib se go. Tom.